Hatai taknai bole ang hai borok se. Hello guys, so bahai tongmai norok, kha khaio norok jotono kaham tongnai hinwi. Channel o kwtal phaikha hwnkhe subscribe khaiwi all o select khaina di. Haikhe bayarok chini upcoming Kokborok music video phai tongo. Haikhe bayarok o Kokborok music video wngkha chini upcoming Kokborok movie, Chaitok movie ni hoite o music video phai tongo. Haikhe o Kokborok music video o sabo sabo samung khlaikha, aborok saimana bagwi video no puilani hoite paithak jora nai tongni. Haikhe bayarok chwng puilano saimanai o Kokborok music video ni title. Title wngkha Osa Mwtai. Aboni pore chwng saimanai actor tei actress ni mung. Actor wngkha chini Takhuk Lila tei actress wngkha chini Bukhuk Salomi tei Puja. Haikhe aboni pore chwng saimanai o Kokborok music video bo YouTube channel o release wngnai hinkhe Hamsanai Studio YouTube channel o o Kokborok music video release wngnai. Haikhe o video ni full credit Hamsanai Studio no rio. Haikhe bayarok, mo Kokborok music video belai no naithoknai tei belai no interesting wngnai. Haikhe kha khlaio norok mo video no chajaknai hinwi. Haikhe bayarok video no puilano hoite paithak jora nai tongma bagwi belai belai khe hambai. Video no chajak khe like khaidi, comment khaidi tei share khaidi. Haikhe bayarok original video ni link description o rijak tongo. Haikhe bayarok kebo ano Instagram tei Facebook o follow khaina muchung khe Instagram tei Facebook ni link description o rijak tongo. Haikhe kha khlaio norok mo video no chajak khna hinwi. Haikhe o video ni like target wngkha 300 ta, kha khlaio norok mo like target no complete khlai rwani hinwi. Hambai jotono no, haino hai next video malai phinai. So bye, jotono kaham kwrwng tongbai di.